papá que trabajaba en los caminos y era de Bello Mendoza. Y se dio la circunstancia extraña esa. No lo sé, pero fue para mí tremendo. Esa historia es bien simpática que tiene esta canción. El canto no tiene dueño, ni lo ha de tener jamás. Las coplas las trae el viento, quién sabe de qué lugar. La luna se llamó luna, porque luna se llamó cuando el dardo de mi pluma en el cielo la clavó. La muerte, para ser más muerte, mi galope aparejó, y la muerte se hizo muerte, y en mi cuchillo murió. Cuando el pueblo se calle, nosotros los cantores, con la guitarra en alto saldremos por las calles, con un fusil de canto haremos las tribunas, para que el pueblo grite, para que el pueblo cante. Nosotros los cantores venimos desde abajo, con la vergüenza a cuestas en la voz y en la sangre, manoseados por vinos que nos trampean el hambre. No podremos callarnos cuando el pueblo se canse. Iremos los cantores juntos con los payasos, los viejos guitarreros y actrices de reparto, para gritarle al mundo de que ya estamos hartos, que nos cuenten la fábula de que somos de palo, de que nada tenemos que ver con los obreros, que no somos hermanos de tanto jornalero, de tantos estudiantes caídos en las calles, de tanto campesino, de tanto compañero. Cuando el cobarde calle, cuando atropella el miedo, cuando agache la frente y no haya sindicatos, nosotros los cantores, ejércitos de pájaros, iremos degollando con la guitarra en alto. Han de venir entonces alentando mi canto nuestra eterna violeta, el indio Pavés, Rolando Alarcón, el maestro Rolando. Víctor el inmortal tocará mil guitarras, y hasta el mismo Neruda vendrá por una calle vieja con su gorra y todo, en un verso bailando. Yo no quiero que callen mis hermanos cantores, me da mucha vergüenza cuando escucho en el aire. Los artistas no tienen que meterse en el baile, los artistas, hermano, también tenemos sangre. Nosotros los cantores, nosotros los payasos, sabemos cuánto duelen los jornales del hambre, sabemos que es preciso bajarse del caballo, pelear junto a su pueblo, igual que José Hernández. Y cuando todos callen, y cuando nadie grite, porque no se marchiten los claveles del aire, nosotros los cantores saldremos por las calles. Nosotros los cantores también tenemos sangre. Una vez yo era muy chico, 5 años de haber tenido 6, no creo que más. Le escuché decir a mi papá que se está tomando unos tragos con unos amigos. No, mi señor no trabaja, dijo. Es dueño de casa, es dueño de casa.
Y yo dije, no trabaja, me llamó la atención eso siendo cabro chico, fíjate. Me llamó la atención eso que no trabaja. Yo la veía trabajar todo el día, güey. Era barrendera, cocinera, lavandera, cuidadora de guagua, fabricadora de guagua. Después lo aprendí eso. Qué sé yo, sacadora de caca de guagua. Oye, compradora en la feria. Hacía harta pega en mi mamá para que mi papá dijera, no, ella no trabaja, es dueña de casa. ¿Cuándo le van a poner un sueldo a las dueñas de casa, güey? ¿Cuándo? Esa pregunta me la he hecho siempre. 24 horas de servicio, güey, por 7. Sin vacaciones. Y cuando va de vacaciones con la familia, trabaja más que cuando no están de vacaciones. Imagínate, yo nunca me olvidaré la ensalada esa con arena en la playa que hacía mi mamá cuando salíamos de vacaciones. Sí, no trabaja, es dueña de casa. Yo me fui de mi casa siendo niño. Nunca volví a ver a mi madre porque cuando volví a pedirle perdón, ya estaba casado, tenía hijos, todo lo demás, por la estupidez que había hecho, nunca más volví ni le escribí nada. Mi madre había muerto y nunca pude pedirle perdón. Lloré frente a su tumba toda una tarde, pero ¿de qué sirve eso? De nada, güey. No la vi envejecer. Así que te envidio a ti que tienes una mamá viejita. Quiérela harto, güey. Porque un día te va a faltar y entonces recién vaya a entender lo que estoy diciendo yo ahora. Es un dolor que se lleva durante toda la vida. Yo me fui siendo niño de mi casa. Ningún niño debe hacer eso. De la casa hay que salir cuando corresponde por una ley natural. Nada más. Yo tenía 13 años y a los 16 escribí esta canción. La artesa donde lava la mujer proletaria con voz húmeda y clara me canta desde el agua corriendo por las venas de la mujer del pueblo, va rompiendo cadenas y concretando sueños. La artesa donde lavas mujer endurecida, en muy pocas palabras me cuenta de la vida, de mi camisa pobre, de mi overol de obrero, del delantal humilde de mi hermana Lucero. Mi mamá tenía la mano suavecita para hacer cariño, pero puta que la tenía dura para castigar. En todo caso era bueno que ese trabajo lo hiciera ella en la casa, porque lo hacía mucho más suave que mi papá, mucho. No me cuenta de penas porque la vieja santa siempre la voy cantando infinita esperanza. La señora Mercedes, me cuentan los vecinos, siempre camino firme por el duro camino. Si quieres, compañero, aprender de la vida, saber de canto nuevo, entender de alegrías, la señora Mercedes estará para ti en todas las mujeres humildes del país. La señora Mercedes estará para ti en todas las mujeres humildes del país. Muchas gracias. Gracias, señor alcalde, por haberme invitado a su fiesta. Ha sido muy lindo esto. No ha sido fácil de llegar. Pero llegamos. Cuando yo tenía 17 años, escribí esta canción. La verdad es que no era una canción, era un poema, nomás que contaba un minuto de la vida de mi vecino. Mi vecino tenía 65 años, yo tenía 17. Por lo tanto, mi vecino era un hombre muy viejo. Hoy día, si lo pienso, no era tan viejo, era menor que yo. Pero pasó el tiempo. Yo tenía solo 17 años. Lo triste que tiene esta canción, es muy triste, es que él no la escuchó nunca, ni su señora tampoco. Años después yo saqué de entre un montón de papeles este poema. Y para ver qué podía hacer con él. Y mi hijo mayor estaba haciendo música, hacía melodías.
que después se le olvidaban, hasta que llegó la grabadora y ahí fue fácil, la fue guardando. Y yo tomé una de esas músicas y se la puse al poema y se transformó en una hermosa canción. Qué lindo hubiera sido haberle regalado un disco a mi vecina. No pude. La vida te permite cosas, pero te priva de otras. Y fíjate que eso fue reemplazado por algo que ni siquiera nos imaginábamos nosotros que iba a pasar con esto. Entonces, la letra es mía y la música es de mi hijo mayor, que tenía 8 años en ese tiempo. Y hace música desde muy chiquitito. Tengo otros que son músicos también, pero hay una que es música, que es la mejor de todo. Esa es profesora del Conservatorio Nacional de París, en Francia. Chelista. Es maravillosa como toca. Mi hijo tenía 8 años, me está acompañando en la guitarra y no tiene 8 años. No tiene 18, no tiene 28, no tiene 38, no tiene 48. Hace rato que pasó la media suela, pero en fin. Véanlo a él para que se den cuenta ustedes lo vieja que es la canción. Ahí se pueden dar cuenta, porque a mí ni siquiera me van a relacionar, porque yo ya me pasé de este mundo, estoy de salida de este mundo. ¿No? Hay otro mundo que están haciendo y que yo no entiendo. Este es ingeniero comercial, pero le encanta salir los fines de semana conmigo a tocar la guitarra. Esta vez no fue un fin de semana, pero fue como eso, como era feriado. Así que muchas gracias por habernos invitado, porque nosotros es re importante salir de la rutina del trabajo diario. Yo también tengo mi pega, igual que él, pero también me gusta salir de mi consulta y salir a esto. Entonces, muchas gracias a todos. ¿Cómo? Sí, pero no interrumpía a nadie. Era súper correcto, fíjate. ¿Qué tal? Es de veras. Ustedes no tienen ni idea de lo que estamos hablando, pero él sabe. Pero pasa, a mí no me molesta, para nada. Sería absurdo molestar a esta altura del partido. Pero bueno, quedó bien hecho, este tiene todo el pelo, todos los dientes, 1,81 m. Está bien. ¿Cuánto calzáis? 49 calzáis. Está bien, ese es un problema que ha arrastrado la familia durante años por el mundo. Sí. Y lo lindo que tiene es la mano de un niño la que está puesta aquí, porque si tenía 8 años este cuando hizo la música. Esa. Y yo se la robé, pero él no sabía que la había escrito él. Cuando cumplió 50 le dije. Y le entregué todos los papeles que le dan derecho a cobrar su derecho de autor, de compositor en este caso, de la canción. Y bueno, nunca nos íbamos a imaginar lo que pasó con eso. Y no se rían. Cuando él dijo que calzaba 49, yo le dije, entonces, nosotros somos de Temuco. ¿De dónde creen que sacaron el modelo para el indio pícaro? De ahí. Bueno, nunca nos imaginamos lo que iba a pasar con esta canción. Es muy sencilla. Mira, hoy estamos de fiesta. Tenemos nueva casa y hay que inaugurarla como Dios manda. Hay de todo, asado, cazuela, champaña, vino blanco del otro, mucha gente y la casa. La casa nueva, nuestra casa. Fruto de tantos años llenos de penas blancas. Primero hubo discursos, me acuerdo. Me felicitaron. Hasta nos tomaron fotos con la vieja abrazados. Luego, y como es lógico, ya no hay nada importante. Importan solo el trago, la comida y el baile. Yo los miro de lejos. Los niños están grandes. Mi hija con su novio, mi hijo y su compadre. Mi mujer con los platos. Yo con mi copa solo. En un rincón la busco. Escondido de todo. Una vieja, bailamos
¿qué importan todos estos? No importa ni la casa, lo que importa es lo nuestro. Quítate el delantal, quiero verte de fiesta. Ya está bueno de platos, ahora eres la reina. Bebe tú de mi copa como en los tiempos idos, yo bebo de la tuya. Amigos, amigos, canta tu música. Déjame bailar contigo la alegría linda del último vals. Amor, amor, vamos a vivir unidos en este minuto nuestra eternidad. Amor, amor, amor. ¿Sabes una cosa? Hay algo que no entiendo. Yo quería una fiesta con los hijos y los nietos, y vino tanta gente que tuve que buscarte, como ves escondido para poder hablarte. Pienso, ¿qué pasaría si alguien me sorprendiera contándote en secreto mis siniestras ideas? Una casa, ¿cuál casa si esto es una barraca comparada con otras que sí se llaman casas? La casa nueva, claro, desde hoy la casa de los viejos, para bailar a solas un valsecito añejo. Déjame bailar contigo la alegría linda del último vals. Amor, amor, déjame mirar tus ojos recordando tiempos que no volverán. Amor, amor, amor. ¿Sabes una cosa? Hay algo que no entiendo. Yo quería una fiesta con los hijos y los nietos, y vino tanta gente que tuve que buscarte, como ves escondido para poder hablarte. Pienso, ¿qué pasaría si alguien me sorprendiera contándote en secreto mis siniestras ideas? Una casa, ¿cuál casa si esta es una barraca comparada con otras que sí se llaman casas? La casa nueva, claro, desde hoy la casa de los viejos, para bailar a solas un valsecito añejo. ¿Cantamos? Déjame bailar contigo la alegría linda del último vals. Amor, amor, déjame saber, es cierto que nada nos quita la felicidad. Amor, amor, amor. Gracias. Siembra, ella iba contenta, yo era pura siembra. Me quedé mirando sus lindos ojitos, me quedé pensando, me quedé soñando, y la vida canta y se oye su trino. Cantando a la vida me fui de mi casa con esta guitarra que me lleva el alma, pero en la nostalgia llamaba la patria. Fresia es un pueblito de campo que queda cerca de Puerto Montt, pueblo chiquitito. Marco pasó una vez por ahí en su tiempo de mochilero, le gustaba salir los camiones, entonces, y compuso esta canción. Allá en Fresia todos se la saben, pero está en un disco por ahí. Y a este lo quieren mucho por haber hecho la canción así. Lo quieren tanto que cuando pasamos por Fresia nos anuncian así: Marco Antonio Fernández y su papá. Camino a Fresia, ya voy a llegar a sembrar la tierra y mi libertad. Ella es mi esperanza, mi
mi felicidad. Ella es mi esperanza, mi felicidad. Ella es mi esperanza, mi felicidad. Muchas gracias, muy buenas noches. Gracias a todos los que nos atendieron, los que nos recibieron, etcétera, etcétera. Muchas gracias a todos. Adiós, que les vaya muy bien. Don Cuiden Tito. Su fiesta porque es muy bonita. Adiós, gracias. Don Tito Fernández, Tito, por favor. Tito, por favor, te voy a esperar un poquitito. Vale, baja. Bueno. Don Tito Fernández, que nos vino a traer toda la música. Don Tito, tráigamelo para acá, Don Tito Fernández. Lo hacemos volver. Le aplaudimos de nuevo a Don Tito Fernández. Gran amigo. Grande de la música. Acompañado de Marco, su hijo. Gran músico que nos trajo el recuerdo de muchas canciones que todos recordamos aquí. En Pelarco, seguramente que va a volver. ¿Volverá Marco o no volverá? ¿Quieren que vuelva? ¿Sí? Tito, podría venir para que el señor alcalde le haga entrega de un recuerdo para que se lo lleve de Pelarco. Está por ahí, don Tito Fernández. Aplaudámosle, chiquillo, para que vuelva al escenario. A don Tito Fernández. Pedile que vuelva para hacer la entrega de un recuerdo para que se lo lleve. Le aplaudimos de nuevo para que don Tito vuelva al escenario. Y... Vamos a ver si vuelve don Tito Fernández. Me gusta el vino. Ahí sí iba a volver. Porque el vino es bueno. Pero cuando el agua brota pura y cristalina de la madre tierra. A ver, ayúdenme para que vuelva. Más me gusta el vino. Me gusta el vino porque el vino es tinto, señor. Y porque sale chorreando de uva. Porque tiene sabor a campo lindo. Y a la negra buena moza que me gusta. Me gusta el vino porque el vino es bueno. Porque lo saca el trabajo de la tierra. Porque emborracha cuando uno está sereno. Y porque alegra cuando uno tiene pena, señor. Me gusta el vino por eso, porque es vino. Y porque está en el ano de la cueca. Porque está en el descanso del camino. Y en la mesa querida con mi vieja. Me gusta el vino porque me hizo daño cuando me tocó el olvido hace algún tiempo. Cuando me acuerdo me lo pasé tomando casi un año. Y no pude arrancármela de adentro. Me gusta el vino porque chicotea cuando uno anda del hacho por ahí y no se anima, hombre. Cuando canta en la rodaja de una espuela o dibuja en pintitas la enagua de una china. Me gusta el vino porque me hizo daño cuando me tocó el olvido hace algún tiempo. Y me lo pasé tomando, me acuerdo, casi un año. Y no pude arrancármela de dentro. Me gusta el vino porque no fue vicio. Más bien fue una lección bien aprendida. La vida nos exige sacrificios. Y no voy a andar tirando por ahí uno. La vida. Allá va la muerte. Me está esperando. Allá va debajo. Allá va debajo de la enramada. Allá va aquí esperando a que yo...
de las cosas y la gente de mi patria. Me gusta el vino el sábado en la tarde, y me gusta con harina el domingo en la mañana, y para que no me deje feo mi compadre, me gusta el vino casi toda la semana. Allá va la muerte, me está esperando, allá va debajo de la enramada. Allá va debajo de la enramada. Vaya ahora un consejo en serio para el que quiera. Hay que medirse para tomarse y propasarse, pues. Yo, por ejemplo, de la Guasta hasta la Vera hago 6 litros y cuarto sin envase. Don Tito, el señor alcalde le quiere hacer entrega de un recuerdo. Sí, don Bernardo, por favor. Los concejales de la Verónica Roja, Rolando González, por favor, para que le hagan entrega de este hermoso recuerdo de la fiesta de la Virgen del Carmen a don Tito Fernández. Demos el aplauso a don Tito, que ha vuelto con nosotros. A Marco Fernández, su hijo maravilloso en la guitarra. El aplauso grande para él. La réplica cuadrada de la voz. Señor alcalde. En nombre de los concejales, doña Verónica Roja, don Rolando González y los demás concejales que también están presentes, les decíamos que para pelar con un orgullo tenerlo acá. Usted ha marcado historia en la música chilena, y tenerlo en este escenario y en este marco de público hoy día, la verdad que para nosotros como pelarquinos realmente nos sentimos muy, muy orgullosos. Así que más fuerte ese aplauso, porque la verdad que hoy día estamos realmente de fiesta y muy orgullosos de la presencia suya en nuestra comuna. Muchas gracias. Y ojalá otra canción, porque no se lo puede ir ahora. Bien. Entregamos un tema más de don Tito Fernández. Reiteremos el aplauso. Muchas gracias por estar presente con nosotros. Muchas gracias por tu par de abrazos, niño. Fue muy bonito lo que me dijiste. Y me alegro que te guste esa canción. Me tiene un tremendo valor.
¿sí? Y tú lo supiste encontrar, Fidel. Supiste leer ahí entre líneas, como hay que leer las canciones de Tito Fernández. A mí me cuesta a veces entenderlas, pero sí es bonito. Y bueno, las manifestaciones del niño símbolo de Velarco estuvo bien, muy bien. Todo tiene un comienzo y un final. Todo, lo que sea. Esta fiesta también. Cuando me toque a mí, no quiero penas. Quiero que las palomas aniden en mi alero. Quiero que la guitarra de un viejo compañero me regale sus sones para ganarme el cielo. Quiero que la guitarra de un viejo compañero me regale sus sones para ganarme el cielo. Cuando me toque a mí será distinto. Doblarán las campanas anunciando la nueva. Quiero que la mañana dé paso a las estrellas para mi última noche, que será la más bella. Quiero que la mañana dé paso a las estrellas para mi última noche, que será la más bella. Bohemio por amor, cantor errante, mi canto seguirá siempre adelante, porque aunque yo no esté, alguno de mis versos desgranará un poeta cantor en algún puerto. Porque aunque yo no esté, alguno de mis versos desgranará un poeta cantor en algún puerto. Muchas gracias por haberme acompañado durante tanto tiempo. Nunca imaginé, cuando tomé la guitarra siendo muy niño, que esta historia se iba a prolongar durante tantos años. A ver, ha pasado muchas cosas. Ha pasado la vida, entre otras. Tengo 73 años. Me he casado 3 veces. Tengo 10 hijos. Tengo 15 nietos. Tengo una profesión que me llena de orgullo porque es de utilidad pública. He cantado en más de la mitad del mundo. Me han aplaudido, me han abrazado, me han pateado, me ha pasado de todo. Y eso me ha hecho más hombre. Quiero agradecerles a todos el hecho de que hayan seguido mis canciones. He cantado en más de la mitad del mundo, en lugares pero increíbles y re famosos. Lo que pasa es que yo no uso la publicidad. No me gusta. Me gusta cantar nomás. Nada más. Y todo lo que he conseguido, porque a veces me preguntan qué me falta y no sé qué me falta. No sé. Llegué a esta edad y no me falta nada. Un poco de salud, tal vez. Pero eso es natural, el desgaste de la vida se nota. Yo antes cantaba muy bonito, pero después se me pasó. Quiero agradecerles el que hayan seguido mis canciones, mis discos, hayan comprado mis discos. A la gente de las radioemisoras, por ejemplo, para acá para el sur me tocan muchísimo. Lo sé porque yo fui 14 años miembro del Consejo de la Sociedad Chilena del Derecho de Autor, entonces sé perfectamente cómo es eso, cuál es la realidad, no la fantasía ni el sueño. Quiero agradecerles su apoyo, porque sin ustedes yo no hubiera vivido nada de lo que les conté. Quizás qué hubiera sido de mi vida. Gracias, gracias por haberme dado todo lo que me han dado, sobre todo me han mantenido vivo a pesar de las cosas más increíbles que he tenido yo que pasar. Gracias. Si pudiera los abrazaría todos de una sola vez, pero no puedo. Muchas gracias. Gracias. Bohemio por amor,
cantor errante, mi canto seguirá siempre adelante, porque aunque yo no esté, alguno de mis versos desgranará un poeta cantor en algún puerto. Porque aunque yo no esté, alguno de mis versos desgranará un poeta cantor en algún puerto. Cuando me toque a mí, no quiero